Icche degembe olode tomare Sujata Bhogoban Buddhore je jagaganot pais dan gocche, ei se jagagan. Te bego pulle ami jiyede olode White Temple-ot, jare hoye Buddho Goya puro puri mane hi hom pode pode jindi jedo sat bana Buddho, Buddho, Buddho mondir degede ai de. Bekkani olode ekdine guri bore no eje, puro mane iyon ekka ubon ekka guri se se jana goi ai de. Te Buddho Goya bera ele male ei balok din suti lonei olode bera elede gom oide. Iyan olode White Temple, Buddho boyo white, te bekkani olode white, senotte White Temple obode ai nang donde. Indi bidiredi olode dole dale hondrei sak gocchon, het gocchonde ai de, sabarang elo. Te ei jagani olode mujungottun bej sade gom lage, monano fresh oi. Te se pore jeye ami Sleeping Buddho bo sa, ei Buddho bo olode 100 feet lamba gurinei, mane jade phone-ano do capture no oi sikken. Ibe olode Buddho bo ekke sado ugure baneyonde, toledi olode iyegan hiyongan, te se hiyongano sado ugure ekke baneyonde Buddho bo. Te se pore jeye Sujata olode Bhogoban Buddhore jiyot pais dan gocche, je bot gaccho tole, ei siyot batti tatti lolong. Ei jagani olode bekkani hono ekkan jagat noi, hure haje noi. Te ekkan jagattun arokkan jagat jade je olode time lage. Ei iyan olode Sujata Temple an, hon Buddho amolo jaga iyani, hajar hajar bojor oyegi, jo ejo song age ei jagani. Ami ikke ei time ot enei degi pelli, to bojan gom lage, berade olode bojan gom lage. Ei jagaganot Sujata pais dan gocche hinellai, te senikken guri Sujatare baneyon, Bhogoban Buddhore sik guri banei rageyonne ai. Te se pore jeye Tibetan ekkan iye hiyongot, tara ei hiyongot jele male iyani hi jani mui nango no pang, gore paide. Iyani olode emon gor puro ekjone dijoneyo gore bore no eje, balok jon lage puro puri. Aro balokkani temple elo, Japanese, Myanmar, Thailand, China, bek hiyongani olode guri bore no eje, ekka ekka gurana aide. Te iyot Bangladesh Buddho Vihar-o elo. Ret oye henellai gate-to yo bondo elo, sumiyo no peyo.